Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Filipensenan dos, versíkulo 12 te ku 18. Bria manera strea. Den e parti aki e mensahe ta hopi simpel, pero bunita. Sea kontentu i kompartí e legria aki ku lidernan i otronan. Sea kontentu. Den versíkulo 18 ta bisa, Sea kontentu i kompartí boso legria ku mi. E ami, e mi, ta Pablo. Pero e ta para pa tur hende ku ta liderá. I e ta para pa tur hende ku ta plama fe pa otro. Un hende ku ta un lider, ku ta plama e palabra i ta plama fe, mester ta kontentu. I e mester kompartí su alegria ku otro. E no por kana ku kara zür i amargá, batí sin un sonrisa, kara será i rabiá. Pablo ta pidi pa ta kontentu i kompartí e legria aki. Bria manera strea. Mi gusta e frase aki masha hopi mes. Bria manera strea. Un strea tin asina tantu poder ku e ta bria ku nos por mir'é te aki riba e mundu aki, riba e tera aki pará. E ta hopi leu, pero nos ta mira e ta bria. Ora bo ta salbá, bo mester sigui traha ku temor i rèspèt den obediensha, pa e salbashon tin resultado. Anto aki tambe ta un konseho maravioso, un sekreto den e konosementu di Dios, pa ora ku bo ta bisa ku bo ta salbá, Bo mester sigui traha ku temor i rèspèt den obedensha pa e salbashon tin resultado. Pa e salbashon tin resultado. Tori bo ta komprondé mi ku laga nos bisa ora ku nos ta puntra dikon un grupo a bira friu, dikon Hopi hende no sa di Dios. Dikon hopi hende no ta kana e kaminda di Dios? Ta paso nos no ta trahando manera Pablo a bisa ku nos ta mester traha. Ku nos mester sigui traha ku temor i rèspèt den obedensha. Anto ora nos ta praktiká esaki, e salbashon tin resultado. Bo mester ta semper igual. Ta igual na lokual ku Dios a siña bo pa ta. Semper mesun kos, kara kontentu, alegre den Señor, sea kontentu, kompartiendo e legria aki ku tur hende rònt di bo. Ta bo mes dilanti hende i ora e persona no t'ei. Semper ta igual, mesun kos. Mesun kos awe, mesun kos mañan. No kambia ku ora ku bo ta tal hende bo ta otro, ora ku bo ta den tal grupo bo ta otro òf bo ta hasi otro. No. Sea igual, mesun kos, manera Cristo ke pa bo ta manera E, mesun kos. Dilanti hende i ora e persona no t'ei. Plama e palabra, sea kontentu. No por ta asina ku ora bo ta den misa, manera mi sa bisa hopi, bo ta asina deboto, anto pafó di misa un hende no ta wak nada di bo deboshon. E ora ei bo no ta un persona ku ta mesun kos semper. Ni bo no ta un persona ku ta bo mes. Paso si bo ta bo mes i bo a enkontrá e salbashon i bo a enkontrá e amor di Kristu i bo a enkontrá e lus di Kristu, esaki mester ta bo rikesa ku bo ta semper kontentu plamando e legria aki ku tur hende rònt di bo. Dios ta kuminsá un trabou den nos kada unu. Nos ta bira e ori kapas, nos ta deseá loke ta di Dios i lokual ku ta su boluntat, i nos por kumpli. E tres kosnan aki ta asina importante pa bo por keda kòrda na momento ku Dios kuminsá un trabou den bo kurason, den bo mente, den bo kurpa, den bo espíritu, bo ta bira kapas. Bo ta deseá lokual ku ta di Dios i lokual ku ta su boluntat i lokual ku ta di spiritu i bo ke mas i bo ke mas i bo ke mas. I bo por kumpli. Pablo ta duna dos tep. Ora bo ta hasi algu, no murmurá, no diskutí. Awendia tin hopi hende ta murmurá, hopi hende ta diskutí, hopi hende ta keha, ta keda preokupá, ta keda riba un kos, no por laga lòs, ta keda pleita, ta keda nua. Rumannan, Pablo ta duna dos tep. Ta por nada e ta duna e dos tepnan aki. Ora bo hasi algu, whatever ku bo hasi, no keha, no kritiká, no murmurá, no ta negativo, no bai sinta diskutí, hasié i hasié bon paso pa Señor bo ta hasié. Keda inosente, sin mancha, meimei di hendenan korumpí i perverso. Anto bria, bria manera strea. Ofresé tur esnan rònt di bo ku ta perverso i korumpí e palabra di bida, e palabra ku ta alimentá alma di hende, e palabra pa asina ei nan por sigui den un bida di salbashon pa nan salbashon tin resultado. Pues, sea semper kontentu den Señor, sea kontentu i kompartí e alegria aki ku tur rònt di bo, ku e lidernan i tur otro hende. Dios bendishoná bo rikamente.